Ikan kakap, ikan muara. Ambil salak tolong bakuli, mintalah maaf, buka suara kalau memang salah tolong betuli. Jeruklah manis dimakan manis, manis sekali kulit bijinya, dilihat manis, ai dipandang manis, manislah sekali, manis sekali hati budinya. Kue bolu, kue rengginang, rotilah roti dalam ketampan, darilah dulu sudah dibilang, kalau setengah hati dibuat apa? Dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta? Kalau dari mata turun ke hati. Pati Lulut si Pati Maya, Pati Cerita kai ladangnya, sedang turun sedang disayang, cerai muda memang apa rasanya. Lunjreng lunjreng. Ah, curang banget kirain gua berapa pantun lah, dia cuma satu pantun berhenti. Ji, Ji, Hah? ini banyak banget orang dari mana ngangkutinya, Ji? Tahu Pak RW yang ngangkutin pakai gerobak kali. Ini suruh jaga itu, Ji, apa namanya? Jaga jarak. Jaga jarak. Lu jaga jarak. Aduh. Bang Haji. Iya, ini panggungnya lebar banget. Kita ucapin salam dulu dong. Iya dong, salam dong. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya elah, lemes banget. Pantunin dong. Ada pantunannya ya? Lah iyalah. Iya, anak kecil keluar malam-malam. Tuyul. Lagi mantun kunyuk. Oh, lagi mantun kunyuk. Anak kecil keluar malam-malam. Iya. Keluar malam-malam karena mengaji. Karena mengaji. Kita doain yang jawab salam biar pada cepet naik haji. Amin. Coba sekali lagi dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, banyak pul gara-gara pergi haji. Jamaah. Jangan ngumpet, awas. Jamaah. Ngumpet. Buset, gue disikut pul. Et aja. Itu ada Ronaldo. Mana? Itu. Itu bukan Ronaldo. Apa? Itu. Iya. Ronaldinho. Bang Haji. Pak RW mana Pak RW? Aku tadi Pak RW gambang dari tadi disuruh dipukulin baik. Pak RW. Alhamdulillah Pak RW udah nyampe berapa duit? Wow, Pak Haji RW mah dari siang bol udah ber. Wow, ngasih duit pasir. Ya elah sian amat panjang. Kita ucapin selamat datang buat Perintis FC. Perintis FC. Iya. Kita ucapin makasih banyak ya. Ada siapa lagi, Ji? Nih, lu. Ya, lu apa gantian? Lah aku dari siang, lu kan baru datang. Ih, nyebutin apa ini? Lah nyebutin ini kan ada huruf-hurufnya, lu sebutin atu-atu. Iya, saya ucapin selamat menempuh hidup baru buat Cang Nasir. Lah? Cang Nasir mah udah kawin ya. Ini bapaknya Mumun Rojak. Oh ya, saya hormati buat keluarga besar Bapak Mumun Rojak. Iya. Dan Ibu Tuna. Ibu Tuna. Ini keluarga besarnya dari Kuningan, Bul. Dari Kuningan, temennya Tembaga. Buset, Kuningan Jawa Barat. Oh, Jawa Barat. Iya. Kita ucapin buat keluarga besar Bapak Yadi dan Bu Eti Mulyati. Ya masih ada kali ya. Alhamdulillah masih ada. Rombongan besan masih ada. Dan juga pengantennya nih Bang Haji. Pengantennya siapa, Bul? Ada Bang Jiong. Bang Jiong dan Empo Sela. Empo Sela. Iya. Selamat malam duhai kekasih. Apa. Rajin banget panjak ya. Cahaya subur panjak rajin-rajin. Besok kau pakai loh. Oh, manjak. Tanggal 32 ada acara tanggal 32. 3 sama 2. 32. Tanggal 32, kalau 3 sama 2 mah gua nggak ada acara, tanggal 32 ada. Ini buat pengantin teman kita Bang Jiong sama Bosela ya. Ini serem amat sih musiknya. Sumbara. PA. Oke. Rajin ya Aji di sini ya. Ya, bagaimana Kebul, namanya orang baru manjak. Mana di rumah saudara lagi ya? Iya. Oh, Bos Enong udah nyampe. Iya nih, aduh. Papi, Bos Papi ayam. Udah nyampe. Wah. Waduh. Samsia. Apaan? Samsia ya? Kode. Kode bule. Kode bule udah nyampe, kode bule. Lu so banget kenal lu. Matanya yang sipit-sipit mah udah pada kode. Itu dia sipit matanya. Mata gue sipit, Ji. Kentut. Buset, itu mah Bintit. bintitan bego. Iya, tentunya masih buat aparatur pemerintahan setempat, Bapak ya. RT, Bapak RW, segenap para tokoh masyarakat, tokoh agama. Iya, benar. Tokoh pemuda dan juga ini para rekan-rekan dari kedua mempelai. Benar. Yang sudah hadir, ucapan dari kami selamat datang dan selamat menikmati santap malam. Benar. Alhamdulillah nih Bang Jiong sahabatnya pemain bola semua, Ji. Alhamdulillah. Iya. Betisnya pada gede-gede. Alhamdulillah. Itu katanya tadi ada apa? Penyerahan trofi apa? Oh, ada piala. Emang kalau Timbuhan Cimet itu ada piala bergilir untuk pernikahan. Oh, ada pernikahan. Ada. Oh iya. Biasanya tuh dulu dengan adanya palang pintu biasanya dulu mah ada, karena kagak ada kali. Gus, korek gua itu, Gus. Gus. Hei. Gus. Korek gua itu. Ye. Lah korek gue hilang. Segala korek lu tanyain. Nah, korek gue hilang. Yang penting mah bukan masalah rokoknya, Bul. Apa? Koreknya. Oh, koreknya ya? Iya. Sebab kenapa penting koreknya? Kalau rokok kagak ada koreknya, nggak nyala, Bul. Iya, kalau korek nggak ada rokoknya, nggak ngisep. Oke, Bang Dimba. Ya. Tadi kita buka lewat nuansa satu tembang, itu lagu Mas Mambang. Bisa minta kawin mulu, Bul. Emang lu kagak kawin-kawin? Lu kan udah 3 kali. Hah? Ada. Bong apa sih, Bong? Lihat saya cengar-cengar, Mek. Iya, ini udah malam apa? Baru malam Sabtu. Lu makan apa sih, Pul? Emang apa sih? Makan ayam lu ya? Kok tahu? Mbok kandangnya nih. Au. Oke. Iya. Ji. Ngapa lu? Op. Lu lagunya apa lu? Malam Minggu. Lah ini baru malam Sabtu, bego nyanyiin ntar malam Minggu. Iya. Ya ganti deh malam Sabtu lagunya. Nah, kalau malam Sabtu bisa. Ya. Asik. Good. Hey. Arki. Malam Sabtu, ayo pergi ke bioskop. Bergandengan ame pacar nonton koboi. Beli karcis, tahu-tahu kehabisan. Belajar gengsi, terpaksa beli. Kebingungan. Film abis, aye terpaksa nganterin. Masuk kampung, jalan kaki lewat kuburan. Sepatu baru aja dibeliin. Dasar sial, pulang-pulang injak gituan. Nginjek apaan gue? Bapak RW mana Bapak RW? Ye. Tarik Ji. Malam minggu Aye pergi ke bioskop bergandengan ame pacar nonton koboi. Beli karcis, Beli karcis. Tahu-tahu kehabisan. Menjaga gengsi Terpaksa beli catutan. Aduh emak asiknya nonton dua-duaan, kaye nyonye dan tuan di gedongan. Mau beli minuman, Asik. kantong kosong gondlangan, malu same tunangan kebingungan. Film abis, aye terpaksa nganterin. Masuk kampung, jalan kaki lewat kuburan. Serem amat, serem, serem. Sepatu baru aja dibeliin. Dasar sial Bang Haji, pulang-pulang injak gituan. Dasar sial, pulang injak gituan. Iya. Iya. Iya, nggak apa-apa, Bul. Nggak Kata lu Bapak RW nyawer mulu. Wah, lu mah belum, Bol. Kalau Pak RW kalau nyawer yang ada Waduh, biduan. Hah? Biduan. Oh, penyanyi. Ular serit. Pada gatel. Ini alhamdulillah Bang Timbul. Apa? Cahaya Subur bisa hadir di kediaman Bapak keluarga besar Sohibul Hajat. Iya benar. Ini kita langsung live streaming. Live streaming ya. Iya, yang nggak bisa nonton di sini, yang nggak bisa hadir di sini, Iya. bisa nonton lewat channelnya dari Panjak Channel. Waduh. Iya. Jangan lupa di Panjak Channel kan? Jangan lupa di subscribe, di share, komen, di like. Like, komen, dan juga tanda loncengnya diaktifin. Waduh, iya. Wah, gua udah dikasih gocap. Si gocap ya? Iya. Gua belum gua. Lo belum? Iya, belum. Ya itu juga ngutang dulu semua. Budi, sehat Bud? Ya, iyalah, manggut aja lo. Alhamdulillah, satu tembang manis di kesempatan malam hari ini yang punya malam Sabtu. Malam Sabtu. Iya, kalau malam Minggu lu nyanyinya malam Minggu, Bul. Malam Minggu ya. Iya. Bang Anyi. Ah, iya. Lalu ngapa jadi bindang ikut bindang sih, Bul? Emang lagi bindeng. Oh, lagi bindang. Ah, sono lu. Emang apa? Sono, gua ngeri kalau namanya orang yang selesma, yang gitu mulu, ngeri gua. Splesma. Selesma. Selesma apa sih selesma? Bah, nggak tahu, kayak sunjuk ke selesma kayak. Selesma apa sih lengar? Amin, gua mah demen banget kalau orang begitu. Ge sini ge sini, Bah. Bang, siapa ya? Siapa ya? Kalau cepet mah inget itu kan. Lu mau lihat Kambiaso gak? Well, so banget lu. Habis jual kambing ya? Buat gua? Iya, baik banget loh. Itu saweran sore. Lah, kata gua lu baik hati dan tidak sombong. Dari mana sih kambing gua juga belum laku. Ya orang mau bandar kambing. Iya Pak RT. Lah? Masalah Pak RT. Mana? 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 Bapak RT Amit. Siapa? Pak Amit. Amit. Iya. Pakai Arif nggak? Hah? Kagak. Iya noh. Sono udah kagak sabar. Biduan udah lu panggil belum? Wah, biduan gua mah ge lagi check up dulu. Lagi check up. No yang di samping ada Raja Sawer Bang Naek. Bang siapa? Bang Naek, Om Naek. Nyailah. Gua mau nyanyi ah. Kali aja kalau gua nyanyi dia naik. Nah, iya, pokoknya tungguin sini. Ya. Rudolfo, siapa Rudolfo? Buset Rudolfo. Siapa panggil lo abang-abang kita di sini? Iya, pokoknya buat semua tanpa terkecuali. Bapak RT, ada RT. Iya, Bapak RT, Bapak Rewe. Siapa lagi? Ada semuanya. Iya. Gua mau nyanyi dulu ah. Lu sehat, Ge? Ah, sehat, alhamdulillah. Badan lu gemukan, Ge? Hah? Gemukan? Iya, ya, alhamdulillah. Senang ya? Seneng gua mah. Biar nggak manjak-manjak setahun juga. Ayo, Bang. Divaksinin kambing terus. Dipoles, dipoles, poles, dipoles ujung batangnya biar nggak meleset. Siapa itu? Dituju mate lobangnya, disodok, iya, goyang, disodok mental ke kiri, bola nggak tahu diri, gue main lagi, main biliar. Main bola sodok daripada om naik bengong melompong. Main biliar, main bola sodok, bola gak masuk bang naik hati gue jadi gondok, dok dok mati rodok, peletok. Bola berbunyi, udah game gue main lagi, main bola biliar, tahu-tahu perut gue lapar. Bul, bul, lu jangan kayak tukang gojek, bul. Apa legai? Nih, itu udah dapet DP. Berapa duit itu? Dipoles, dipoles, poles, dipoles ujung batangnya biar nggak meleset. Pak Guru mana Pak Guru? Dituju mate lobangnya, disodok, disodok, sodok, disodok. Pak Guru sini, Pak Guru nyamer sini, sini. Bola nggak tahu diri, gue gebrak, gue main lagi, main biliarnya, main bola sodok. Daripada Bang Timbul bengong melompong, main biliarnya, main bola sodok, bola gak masuk, hati gue jadi gondok, dok dok mati rodok. Ya, gue bingung ini, baru Bang naik, Bang Dede belum. Gue mah siapa baik gue sebutin. Baru 40.000 lu baru nyanyi. 40.000. Siapa lagi lu panggilin no? Hah? Siapa lagi? Lah banyak no no. No, no ada bos. Bosnya apa? Oh, no, banyak kawan kita, Bul. Kawan sepak bola. Kawan yang di lapangan hijau. Waduh, emang lu bisa main bola gitu? Lah, gue tiap hari di lapangan hijau. Main bola? Ngangon kambing. Peletok bola bebun, udah game gue main lagi, asik main biliar, tahu-tahu perut gue lapar. Ini siapa? Ini Bang Botin. Bang Botin lagunya apa ini Bang Botin? Terus. Lah kok nyawer ke aku sih? Lah, relasi Agus. Mana musik udah berhenti baru nyawer. Lah enak Gus ya. Gus, lu enak kagak nyanyi di nyawer ya? Aduh. Gua kagak pakai Ngeluarin suara gua, tangan gua nedeng aja. Namanya siapa gue? Itu ikan patin. Sip, ikan patin. Nyontok mulu dong. Bang Botin. Makasih Bang Botin. Lagunya Cente Manis. Cente Manis utang. Hah? Cente Manis utang. Cente Manis. Oh, Cente Pokoknya Manis. Yang dia minta dari dulu lagunya itu doang. Itu doang Cente Manis. Ya. Blabak, blabak. Saya. Waduh, udah mecak aja. Iya, kalau Cente Manis kan lagunya namanya lagu asli. Udah mecak. Lagu asli nih ya. Lagu asli. Kita bawain aja. Iya, ntar kita ucapin dulu selamat datang buat tim-tim yang udah hadir. Yang bola bulat. Ah, tuh. 1 2 3 4. Lah belum lu mah. Gua super rokok gua. Deh, lu super. Gimana sih? Ono temen lu siapa ono? Yang tadi nyawer 40.000. Mana? No. Ono Bang Naek. Bang Naek. Ih, Bang Naek lu mak. Iya, penyerang depan bola. Iya, itu seker. Kan kalau gua kan kiper. Iya, lu Kalau kiper. dia yang maju, gua ngeri. Ngapa emangnya? Salah nangkep gua takut. Bisa bahaya lu ah. Loh, lah orang apa salah nangkep? Orang rambutnya kagak. Lah, ini sama tuh. Nyok, kita jangan pakai lama-lama, ini penyanyi pada kemana sih, belum pada datang. Udah lagunya apa tadi tuh? Cente Manis, puterin Cente Manis. Cente Manis ntar bagian jatahnya perempuan. Iya. Sekarang kita lagu gambang dulu, lagunya versi. Bukan. Apa? Jali-jali Siantan. Jali-jali kembang Siantan. Ini juga tadi, Gus, ada 2 buah lembar. Ya, itu dari siapa ini? Ini dari saudara kita Jazakumullah Heron Kasiro. Oh, lah, lu mau mana? Terima kasih. Iya. Gua belum soalnya, belum gua. Ini dari Bang Permana. Tuh. Bang Permana. Kita doain iya, biar berkah terus, biar sehat terus badannya, biar rezekinya banyak. Kalau ada 200 lagi mari. Oh, ini dia si jali-jali. Ini dia si jali-jali. Lagunya enak memang merdu sekali. Nah, hup, hup. Ini dia si jali-jali. Ya. Selamat datang para tamu. Si jali-jali. Lagunya enak memang merdu sekali. Hup. Capek sedikit nona memang tidak peduli saya. Capek sedikit tidak peduli, asalkan tuan senang di hati. Penyanyi baru pada nebak. Iya, pokoknya kita ucapin Gus buat teman-teman kita. Karena tinggi nona memang saya paculin saya. Karena tinggi saya paculin. Kemana neng pergi saya susulin. Tarik aja. Dari mana mau ke mana? Mana lo? Dari mana mau ke mana? Saya bilang ini rumput beramah-ramah. Dari mana mau kemana? Sayangi saya tinggi rumput ramah-ramah. Bulan mana memang si tahun mana Bang Dayat? Bulan mana si tahun mana? Kita ketemu bersama-sama. Ada yang dari Cikampek. Ya jebar jebur ada saya bilang elel. Si jebar jebur. Jebar jebur si jebar jebur. Ya kalau no konde Bang Agus kayak mangkok bubur. Tarik Bang Haji, tarik lagi. Serindit ada Jengjang Semarang. Asik. Serindit. Ada Junjang Semarang. Kalau tanam selasi memang di alun-alun. Kalau serindit ada memang Junjang-Junjang Semarang. Serindit ada Junjang Semarang. Tanam selasi memang di alun-alun. Badan terselip memang di kampung orang sayang. Badan terselip di kampung orang. Asalkan bisa memang menjaga diri. Kalau kresek ada memang buah kebembem sayang. Kresek ada buah kebembem. Si lege pesek pipinya tembem. Tarik Bang Timbul. Hey! Lulut memang si padi mayang. Padi lulut si padi mayang. Padi lacere nona tangkai ladanya. Padi lulut memang si padi mayang. Padi lulut si padi mayang. Padi lacere memang tangkai ladanya. Sedang diturut Kang Lege, sedang disayang nona. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda memang apa rasanya. Jalilah jali memang ini lagunya sayang. Jali, jali ini lagunya. Saya bernyanyi memang mana kawannya. Laju, laju memang perahu laju. Mau kemana? Laju, laju perahu laju. Lajunya sampai ke Surabaya. Laju, laju perahu laju. Sayang disayang, lajunya sampai nona ke Surabaya. Hey! Biar lupa nona kain dan baju sayang. Biar lupa kain dan baju. Jangan lupa sama bapak. Jali-jali memang dari Cikini sayang. Jali-jali dari Cikini. Saya menyanyi jali-jali sampai di sini. Aduh, nyampe juga ya. Ya kita ucapin terima kasih no tadi no. Terima kasih buat Bang Dayat. Bang Dayat kiper nih dia nih. Itu GK. Ini, dia selalu menjaga dia. Dia selalu menjaga. Iya. Bang Botin dijaga. Hah? Bang Botin? Bang Botin juga selalu menjaga dia. Iya, Gos. Hah? Iya. Bang Lege, kita lanjut lagi. Iya. Karena penyanyi udah pada dateng nih. Udah pada hadir. Udah pada hadir. Langsung aja. Langsung aja kita panggil, jangan pakai lama-lama. Bos. Tadi soalnya saya takut bos kalau nangkep bola. Makanya jangan nyerang, jadi back aja. Itu ada Kak Isre. Mana Kak Isre? Nah, itu dia. Itu dari Perintis, pokoknya ada Kak Elen. Iya, kita ucapin jauh-jauh dari Cikampek. Cikampek. Iya itu Cikampek. Gue demuk lu. Jauh-jauh ngeliat. Iya, kita ucapin terima kasih banyak lagi yang udah pada hadir dari Perintis ya. Iya. Dari Bocimet memang kandangnya ada yang dari Karawang. Ada yang dari Karawang, nyampe juga alhamdulillah. Sampai juga. Ngadirin temennya Bang Jiong yang lagi ada di Pertamina. Ada Bang Heru no. Mana? Ada Bang Heru. Ada juga Bos Irwan mana? Bos Irwan ya? Bos Bokir itu, agen Bokir. Ya, jangan dipanggil, emang gak ada duitnya. Lu Sebel, parah amat. Coba nambahin 25 aja ogah. Agak ngikut jadinya gua dah. Ya, selamat datang buat Bos Enong yang udah hadir. Udah hadir ya? Udah, Bang Bokir mah udah hadir ya tadi. Ya pokoknya nyawer juga ditunggu. kagak. Yuk kita jangan pakai lama-lama. Kita panggil aja bersama Dea Denada. Nah. Dea. Ayo Dea. Manggilnya yang enakan apa kalau MC no? Kayak dia no. Dea. Hadirin wal hadirat. Kali ini satu artis dari Cahaya Subur bersama Lu kayak MC Jaipongan. Hah? Kayak MC Jaipongan. MC Jaipongan. Ya baik, kali ini kita panggil saja langsung bersama Miss Dea. Tenang aja. Tukang gambang. Pokoknya disiapin. Anak lu dibawa, Gus. Kir. Nih Kir, sinilah Kir. Iya, betul. Ya balik lagi, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Punya Om Bokir. Oh agen. Kesini nggak Om Bokir? Udah bawa supporter. Bokir, di mana kau? Oh melampir. Iya. Maaf ya, saya salah. Nyok, kita wartawan, empok jadi foto model. Foto model. Oh iya. Om Bokir. Dea. Ya. Kayaknya lu pantas jadi foto model. Yang bagaimana? Bagaimana kalau abang bertanya-tanya kepada Dea? Boleh. Oh iya. Mau nanya. Saya wartawan, ada maksud mau interview. Saya penyanyi, nama saya Dea Denada. Umur berapa? Empok Dea tinggal di mana? Umur saya 25, saya tinggal di Jagakarsa. Empok hobinya apa? Hobi saya ngerujak. Rujak apa? Rujak gudeg. Hai Empok Dea, kalau bangun pukul berapa? Saya bangun pukul 6, pukul 8 saya tidur lagi. Waduh, tidur lagi? Lah iya ngantuk. Habis sholat subuh tidur lagi. Bobo lagi. Wah, nggak jadi. Kenapa? Ya takut kesiangan saya. Oh begitu. Ternyata di mana? Kan saya bangun sorean. Aye wartawan, ada maksud mau interview. Saya penyanyi, nama saya Dea Denada. Umur berapa? Empok Dea tinggal di mana? Umur saya 25, saya tinggal di Jagakarsa. Empok hobinya apa? Hobi saya ngerujak. Rujaknya rujak apa? Rujaknya rujak, rujak bebek. Hai Empok Dea, Iya abang. apa udah ada yang punya? Aduh tuh abang, urusan aye. Ah, Empok ada yang punya belum? Emang apa sih? Lah, kan saya butuh tanya dong. Oh begitu. Nah, iya. Ada dong. Waduh, Kenapa? ada bu. Saya wartawan. Iya abang. Ada maksud mau interview. Saya penyanyi, nama saya Dea Denada. Umur berapa? Empok Dea tinggal di mana? Umur saya 25, saya tinggal di Jagakarsa. Wah, Jakarta. Empok hobinya apa? Hobi saya ngerujak. Rujak apa? Rujak ngerujak ngerujak bebek. Hai Empok Dea, kalau bangun pukul berapa? Saya bangun pukul 6, pukul 8 saya bobok lagi. Kagak jadi dah. Kenapa sih? Bisa kesiangan terus itu mah. Abang datang rada pagian. Ah, pagian juga udah ada yang punya. Lah apa urusannya? Saya takut. Kenapa? Iya. Iya. Makasih ya Bang yang punya wartawan. Abang Abang- Bokir. Bang Bokir. Siapa sih? Bukan Bang Bokir. Siapa? Yang punya wartawan Mas tadi siapa yang lege ge lu nerima DP doang lo dia. Lah dikasih taunya Om Bokir namanya. Hah? Pamana. Bang Permana. Oh. Oh langsung berubah Kakanda. Iya, alhamdulillah. Bilangin, MC bilangin. nggak boleh, MC yang ini aja. MC yang ini aja. Oh Yang lu ini itu. mau penyanyi. Ini gue bilangin sama lu, gua Kenapa? kemarin main gambang juga. Iya begitu. Itu di daerah Bintaro. Heeh. Penyanyi dapat atensi, dapat duit gocap, kagak bagi MC, pulangnya kecebur sumur. Itu kan saya bagi itu. Iya, itu duitnya. Tadi kan ada dua, satu-satu bang. Lah itu duitnya di sono pulang kecebur sumur, jangan Oh pelit begitu. lu. Iya. Entar saya lewat yang ada aspalnya aja. Hah? Lewat yang ada aspalnya aja. Mati dah. Oh kasih abang. Iya tuh. Kasihnya abang. Bul, bul. Kemarin, Bul, gua main di Cikarang, Bul. Ada tukang gambang nerima duit dari penyanyi 50.000. Pulangnya ketabrak truk, Bul. Daerah mana? Cikarang gua lagi main. Daerah Cikarang. Iya. Sini mah Depok, nggak bakal mati. Buset sial ya, kagak ada yang bisa dikibulin sama gua. Nih lu baca nih, duitnya doang lu. Noh. Koalisi lu minta teh manis. Lagu dangdut. Assalamualaikum Bang MC, waalaikumsalam. Request lagu Keramat. Keramat tuh. Ini keramat teh, ini tehnya dihapus. Yang keramat lagunya gimana sih, Ji? Hai orang-orang gitu lagunya. Hai manusia. Emang manusia bukan orang? Oh, iya ya. Spesial untuk Ibu Haji Umi. Semoga panjang umur, sehat selalu. Oh, lagi ulang tahun. Amin. Happy birthday. Waduh. Happy birthday Bumi. Bumi. Bu Haji. Bu Haji. Tuh, Bu Haji Bu Haji Umi. ulang tahun ya? Oh, anaknya udah tahu. Iyalah kalau anak begitu. Kemarinnya sih ada gambang kromong. Hah? Di mana? Emak gua ulang tahun ada gambang kromong. Siapa tahu aja ntar Bu Haji ulang tahun ada gambang kromong cahe subur. Gua mah ngarep aja. Jangan lama-lama. Lagunya Keramat. Lagunya Keramat kita bawain aja. Ya. Nih, Lu bawain dah. Gua turun. nih Neng Dea. Dapat salam lo dari Bang Bokir, tapi gue pesen jangan lu jangan mau sama dia. Oh begitu. Gedean mana coba yang itu? Cik, gedean punya Bokir. Gedean ini kayaknya. Cik. Tuh kan gedean ini nggak jadi, yang kecil nggak mau. Lu nggak mau yang kecil? Nggak mau. Yang gede ada lu balok. Lah sakit. Iya spesial buat Bu Haja Umi. Selamat ulang tahun, semoga panjang umur, sehat selalu. Yang penting bahagia selalu ya Mi ya. Udah ditukerin ternyata Bang. Udah siap. Kali ini beralih genrenya ke lagu dangdut. Om Bokir, ya, belum mau naik Om Bokir. Spesial buat pengantin di sana yang berbahagia. Joget sayang. Ayo. Spesial buat Haja Umi yang hari ini berbahagia. Buat yang hadir juga masih ya, semoga terhibur selalu. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan. Gak di atas nih. Dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Buat wajah Umi, buat wajah Umi, selamat ulang tahun Mi, sehat-sehat selalu, bahagia selalu. Spesial wajah Umi yang hari ini berbahagia. Buat tetehnya, buat Mi Haja Umi, bahagia selalu, pokoknya panjang umur, sehat selalu ya. Kembali. Iya, terima kasih banyak buat Haja Umi. Yang lagi ulang tahun Bang Agus. Iya, kita ucapin dia biar banyak rezekinya, biar dipanjangkan umurnya. Amin, pokoknya selamat berkah buat Bu Haja ya. Biar sehat badannya biar sehat semuanya. Terus, ya. Ini ngomong-ngomong ada apa sih rame-rame? Mana? Ini. Nah, ini ada yang orang nikahin. Ini nikahin apa ngawinin? Nikahin, kalau ngawinin mah ntar malam. Oh begitu ya? Iya. Alhamdulillah, ini udah pada sampai nih. Pasukan dari mana Bang Agus? Waduh, ini ada apa nih? Ini pas. Waduh, ini marhaban apaan? Ini happy wedding. Lah. Ini lagi demo. Lagi demo. Demo apa? Dia rada pengen kawin kayak Jiong. Iya. Nah. Het. Belek nyusul, belek pengen nyusul. Wah, ada katel. Wah, ada Sandra. Wah, ada Malik. Oh, ini pengen kawin. Oh, ini juga pengen kawin nih. Oh, ini namanya seserahan mungkin kali ya. Ini seserahan buat tim Bocinet. Iya. Nah, apa dia nih? Deh, ini siapa ini? Deh, ini siapa lagi nih? Ya, kita ucapin selamat datang buat tim Bocinet. Bocinet. Nah, karena di atas ada penyerahan trofi. Jadi begini Bang Agus. Bagaimana? Jadi Timbo Cimet ini mempunyai tradisi. Tradisi apabila yang bujangan terus menikah akan mendapatkan piara bergilir. Oh begitu? Iya. Oh iya inilah. Berapa tahun yang lalu ada tuh Malik udah mendapatkan piala bergilirnya. Oh dapat juga udah? Dapat udah. Nah, kalau yang bujangan kawin. Yang bujangan kawin nikah, bukan kawin. Iya. Hah? Lagu apa? Lagu apa? Yang enak, apa gampang apa? Yang enak. Yang enak, rokok super. Rokok kretek. Iya, kretek memang saya pahit banget mulut, super aja dah. Tenang aja. Iya. Nah, yang nih permintaan Cing udah saya sampein tuh. Tuh, tukang gendangnya perempuan. Biarin. Udah keinginannya disampein semua. Bagus. Ah. Pokoknya buat tim Bocimet. Iya. Keluarga Bocimet biar pada sehat semuanya ya. Amin. Pokoknya silaturahminya tetap terjaga. Nah, ini tradisi ini jangan sampai hilang nih. Benar. Apakah besok ada si Belek apa belum tuh Belek? Belek bakal dapet trofi. Dapat trofi, iya. Ada Ari juga. Nanti nyusul lagi Bokir. Bokir dapat trofi dia ntar. Oh, trofi piala. Trofi bola. Mana orangnya tahu, mana tahu. Pokoknya selalu biar sukses terus buat Timo Cimet iya. Ya. Ini encing gua minta lagu apa? Iya, ibaratnya mau kaulan kali. Kalau kaulan biasanya lagu apa Bang Agus? Kaulan di dalam lagu. Gitu karena dia pengen banget nanggap gambang kromong. Namanya udah keinginannya udah kekabul nah, ya. Ini udah terkabul semua. Ini anak bontotnya udah dinikahin. Udah dinikahin biar gak ada iri dari yang pertama apa yang ini nanggapnya gambang kromong. Benar. Nah begitu. Jangan sampai ada iri hati. Benar. Yuk kita bikisin lagi lagu buat cing kita, lagunya Rokok Kretek. Kita panggil aja langsung penyanyi yang palanya dibungkus. Oh namanya sering ikut pengajian. Koreng. Yuk buat Miss Sulis. Miss Sulis, Bang Aji. Selamat datang buat bos yang baju putih. Lagunya apa Mobil Butut? Ya. Sulis. Baik, timbul ini lagunya permintaan dari Cing kita yang hajat. Dari yang hajat ya. Cing Tuna. Entar dulu ini permintaan dulu dari Tuh, ini buat yang hajat ini lagunya Rokok Kretek dulu. Yuk, Sulis, Bang Haji, Bang Haji. Kita kabulin dulu buat tuan rumah. Ntar habis ini baru centeng manis ya. Kaulan ini, kaulan. Kaulan. Besan bawah. Dari mana datangnya lintang? Dari sawah ambo turun ke kali. Asik. Dari mana datangnya cinta? Dari mata sayang turun ke hati. Rokok kretek melek di Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, siapa itu? Rokok-rokok kretek merek Sampurna, yang kecil pendek, yang kecil pendek punya siapa? Satu dua si kuda lari, tidak ada sama saya si kuda belah. Satu dua gampang dicari, saya seorang. Kalau ada si jarum patah, jangan disimpan sayang di dalam peti. Kalau ada salah berkata, jangan disimpan nona di dalam hati. Rokok keretek si jarum super, yang kecil molek, yang kecil molek sudahlah pintar. Rokok-rokok keretek merek Sampurna, yang kecil molek, yang kecil molek punya siapa? Makasih ya Mak ya. Makasih ya Bang Haji udah hibur anak saya yang terakhir. Iya, yang bontot ya. Udah naik rokoknya, rokok di ketek. Bau asem. Hah? Asem. Tadi lagunya rokok kretek. Oh, rokok kretek. Rokok kretek dong. Cakep banget. Jangan pakai dipotek begini. Geragot aja digeragot. Enak juga. Aduh, katanya makan lilin gue nih. Lilin dimakan? Ada lilinnya? Ya bagaimana sih Kong? Enak itu. Kentut. Bagilah. Ini lagunya apa lagi nih? Bos Enong lagunya apa Bos Enong? Bos Enong dia lagunya sengaja. Sengaja apa? Ku bawa, selalu ku bawa. Enak, enak. Namamu di dalam hatiku. Ya, pada gila. Apa? Bos Enong lagunya? Mana sih dia? Tuh, tukang gongnya mantep banget tukang gongnya. Bos, apa bos? Bos? Nah, Bang Budi. Coba Bang Budi. Iya, ayo Sulis. Apa? Karena ini yang punya belakang dari tadi ada yang minta centeng nangis. Dari siang belum dibawain. Iya, kita bawain, Oke, baik. Oke, baiklah. Centeng nangis. Baiklah. Lagu selanjutnya adalah Centeng Manis. Ya, yang masih pantengin dari Panjak Channel, minta di like dan komennya. Iya, ditonton juga live streamingnya ya. Kita live streaming juga nih. Centeng manisnya nggak jalan-jalan. Buset. Jago nih, jago. Biru, biru bukanlah kain. Ya biru-biru memang bukanlah kain. Sayang disayang, kembang melati di pelataran. Sayang memang jiwa yang manis. Nahan rindu bukanlah main. Aduh sayang, nahan rindu bukanlah main. Aduh jantunglah hati, jantung hati memang jadi lantaran. Saya tarik putus talinya, yang saya cari ya memang baik hatinya. Mana di mana anak Anak kambing saya, anak kambing abang ada di pohon waru. Mana-mana di mana jantung hati saya, jantung hati abang yang pakai baju biru. Terang bulan, terang di Bandung. Terang bulan, terang di Bandung. Sumur mati saya tutupi, jiwa manis indah disayang. Putus benang gampang disambut, aduh sayang. Putuslah benang gampang disambut, jiwanya manis. Putuslah cinta, aduh sayang, kemana cari burung dara, mana sarangnya, dengar suara mana orangnya. Aduh aduh sakit, rasa sakit, sekujur badan yang terlilit, sakit badan yang dirundung. Dia menghilang. Jeruk manis dimakan manis, jeruk manis ya memang dimakan manis. Manis sekali kulit bijinya. Sayang, sayang adiknya. Dilihat manis, dipandang manis, aduh nona. Dilihat manis, dipandang manis, aduh sayang. Manis sekali, manis sekali hati budinya, cente manis ini lagunya. Sedih menangis apa rasanya. Iya, makasih. Siapa sih namanya Kong dia? Siapa? Makasih ya. Sudah ikut berpartisipasi ya. Apa? Gua kaget dia ngegebrak, untung gua kagak jitak. Gua kaget kegebrak gitu, gua kaget gua begini. Iya, request dari Bos Enong masih ada masih? Masih kan? Nah, lagunya noh. Hah? Bang Heru. Bos Enong. Buat rombongan Boci. Oh iya masih ada. Rombongan Bocimet di sana ya. Ah. Bang Elel. Bang Elel, ada-ada aja namanya ya. Bang Elel, buat Belek, Acepot. Mana yang punya Bocimet siapa aja sih? Juyong, Tegar. Ini siapa nih? Siapa sih? Nain. Makasih biar berkah selalu. Yuk, mana ini MC? Bos Enong, Bos Naik, makasih ya. Ini gue sendiri nih MC nih. Oke. Di samping banyak orang. Hah? Bos, Erna. Bos Eka, lagunya. Lagunya begini. Mana ada lagunya nyengir. Ya terima kasih tadi udah dibawain lagunya dari permintaan dari Bos Enong. Nah, ya. Ya kita lanjut aja, jangan pakai lama-lama. Jangan pakai lama-lama. Ngejar setoran. Oke. Ya ngejar setoran buat seminggu. Lagunya apa lagi? Hah? Tahu ini belum ada. Bos, apalagi lagunya bos? Pak RT Kiboy lagunya Istri Setia. Loh. Hah? Lah serius dari siang dia udah minta sama gua. Pak RT Kiboy orang mana? Loh, RT sebelah. RT sebelah? Sono. RT mana? Lah kan mertua lo kunyuk. Iyalah kunyuknya jangan sampai tandes banget apa? Iya, habis bagaimana tuh? DP, ya. RT Kiboy mau balik, kagak jadi istri setia, kagak jadi. Jangan. Hah? Udah. Orang mau pulang. Wah, lagunya ganti sekarang. Cinta dan air mata. Cinta dan air mata. Nah, ini permintaan dari Bapak RT 09. Bapak RT Kiboy. RT 09 kalau gua. Iya, belum Bapak RT 09, iya. Bapak RT Kiboy. Iya. Baik, kita panggil aja langsung. Ada ini yang punya pirang, ini kelahiran masih dari Tionghoa. Oh, dari Cina. Ya? Dari Cina. Alhamdulillah emaknya dia dari Cina Taipei. Taipei. Bapaknya? Taiwan. Dia? Taibagong. Alhamdulillah. Yuk, kita jangan pakai lama-lama, kita panggil aja langsung bersama siapa Bang Haji? Rika Marcelo. Kalau Marcelo diurut dong. Ya buat para bos semuanya yang ada samping kiri kanan. Nah, yang mau minta lagu jangan sungkan-sungkan. Tinggal kecantikanmu, bila nanti engkau terlena asmara, larikan bayangan cintamu. Bila bunga sedang mekar, indah mewangi dan segar. Tarik sis. Semangka. Jangan semongko lagi. Tarik sis sembako. Oh, iya. Emang Gilang nggak kebagian sembako Gilang? Iya. Nah itu bajunya kembang bang. Iya. Lanjut. Bos Enong. Oke. Rambutnya kayak malampir ya. Selamat malam semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sehat ya Bu? Alhamdulillah. Spesial di sana masih buat Bos Enong, Bos Nae, yang punya ke bawah dulu ya. Nanti cinta dan air matanya. Bos Enong, buat bunda-bunda semuanya yang punya kawasan. Iya. Bos Nae, di mana Bos Nae adanya? Apa Bos Enong ya? Hah? Yang punya samping ya. tanpa bayanganmu, tak semimpi pun berlalu tanpa dirimu. Bos naik. Tak sehari pun berlalu tanpa bayanganmu, tak semimpi pun berlalu tanpa dirimu. Terbayang, selalu terbayang wajahmu di dalam ingatan. Kemana saja ku melangkah. Bos Enong yang mana? Selalu ku bawa namamu di dalam hatiku. Bos Enong, bos naik. Asik, asik. Bos Enong yang mana? Ini bos siapa? Bos Enong, bos naik. Tak sehari pun berlalu tanpa bayanganmu, tak semimpi pun berlalu. Bos Odong, bos Odong. Tak sehari pun berlalu tanpa bayanganmu, tak semimpi pun berlalu tanpa bos Enong. Terbayang, selalu terbayang bos Enong di dalam hatiku. Kemana saja ku melangkah, ku bawa, selalu ku bawa bos Enong di dalam hatiku. Bos Odong, bos naik. Cahaya subur, bos Enong. Bos Enong. Tak sehari pun berlalu tanpa oh bos Enong, tak semimpi pun berlalu tanpa dirimu. Makasih. Tak sehari pun berlalu tanpa bayanganmu, tak semimpi pun berlalu tanpa dirimu. Terbayang, selalu terbayang wajahmu di dalam ingatan. Kemana saja ku melangkah, ku bawa, selalu ku bawa namamu di dalam hatiku. Bos Enong di bonus ya, bos naik. Bos Odong mana ini bos Odong? Mana? Tak sehari pun berlalu tanpa bayanganmu, tak semimpi pun berlalu tanpa dirimu. Bos Odong. Tak sehari pun berlalu tanpa bayanganmu, tak semimpi pun berlalu tanpa dirimu. Terbayang, selalu terbayang wajahmu di dalam ingatan. Kemana saja ku melangkah, ku bawa, selalu ku bawa namamu di dalam hatiku. Ah, terus. Ya, Neng baru lihat. Bos Enong. Maya. Iya. Kita Kita disuruh madang. Nih tuh, Baik batu dikasih ini. Maya buat siapa Maya? Yang punya si Kampek. Iya. Ah, kapten. Kapten. Bos LL. Bos LL. Dari Cikampek. Dan kepadamu sampai yang punya Cikampek. Dalam hatiku hanya namamu, setia saat selalu ku rindu. Biar azalku datang menunggu. Yang punya Cikampek, thank you. J. Iya, makasih buat Bos Senong. Tuh tadi juga ada Bang Dayat. Pokoknya buat semua-semua ya, buat Kakak Nae tuh. Udah berapa kali ngatluk. Iya, bisik-bisik dari tadi tuan rumah minta lagunya katanya Jali-Jali Kembang Siantan. Dari siapa Legai? Tuan rumah Sohibul Hajat, dia pada mau naik semua. Oh, pada mau naik? Iya. Kalau tadi rombongan bos. Tadi bos ya? Iya. Pokoknya bos yang kemana-mana ya bos. Nah, iya, pokoknya ntar habis ini kita kembali lagi ke rolling Dunggat. Lagi. Rolling. Dan juga tadi ada dari anak-anak Bocimet lagunya Ciung. Ciung. Iya, Ciung. Iya. Ciung mah kenal Ciung. Itu kayak kenal ya bocah ya sama mana? Ciung. Anu bocah. Iya tahu itu. Ya. Mama nggak pakai masker? Enggak. Jali-jali. Ayo jali-jali kembang siantan. Jali-jali kembang siantan. Dari tuan rumah ya, guys. Dari Sohibul Hajat. Iya. Kata pada penaiknya. Dia sini dia. Kita hibur. Penganten naik penganten. Penganten bisa banget naik ntar malam, gue tau lo. Ngapa sih Ci? Gue galak amat. Emang begitu. Hanya bang. Jali-jali kembang siantan. Sawerannya. Makasih. Asik. Up, up, asik. Asik. Jatuh di kongsi, jatuh di kongsi, bergambar wayang. Layang-layang, terbang melayang. Asik. Haji, makasih Bu Haji. Yalah. Udah kayak Tangerang ya? Potuna memang si tahun mana? Bulan mana si tahun mana? Ya kalau nganggap saya syukur bersama-sama. Makasih. Yalah, lecek-lecek amat sih ya. Jali, jali siantar lagunya saya. Jali, jali siantar lagunya. Saya menyanyi sama kawannya. Yang lagi jam gurih-gurih saya bilang si gue lupa. Yang enak yang lagi si gue lupa. Banyak juga memang di tanah lapang. Yang enak yang legit yang gurih-gurih saya bilang si gue lupa. Yang enak si gue lupa. Banyak juga memang di tanah lapang. Kita main di sini Bang Lenge kagak selempang saya. Main di sini kagak selempang. Sawerannya memang ada gampang. Cabut lagi Mas. Jebar jebur memang si jebar jebur saya. Jebar jebur si jebar jebur. Kita di sini untuk menghibur. Minum kopi mana gulanya, pahitlah pahit, pahitlah pahit, diminum juga. Makasih Pak. Minum kopi mana gulanya, pahitlah pahit, pahitlah Bang pahit, Lenge asik. juga. Belum habis, belum habis. Ya elah. Nuruti nanti sama gilanya saya. Nuruti nanti Lagi, sama lagi. gilanya. Sakit-sakit nyusulin juga. Emang udah cinta nih. Mobil piang taksi tambangan. Mobil piang taksi tambangan. Boleh lihat dipegang jangan. Bang Lenge. Satu, dua, si kuda lari. Satu dua si kuda lari. Tidaklah sama buaya, si kuda belang. Satu, dua memang gua juli si kuda lari. Bu Haja. Sayang sayang, tidaklah sama si kuda belang. Satu dua memang potuna, gampang dicari sayang. Satu dua gampang dicari, Tidaklah sama Mi Haji. saya seorang. Jali, jali ada memang potuna, siapa lagunya sayang. Jali jali Spesial Mi Haji. Lagunya. ini lagu jali jali potuna habis kapannya. Kamsa kamsa kamsa. Kamsa, kamsia, Kamsa. kamsia. Kayak di sono ya. Udah kayak di Tangerang ya. Iya ampun. Itu keluarga besar dari Saibul Hajat. Itu keluarga Ada siapa besar aja tuh guys Saibul namanya Hajat. guys? Ada siapa aja? Itu ada Potuna, Ada Potuna, Po Haji Umi. Pak Jumi, Wah, ada Po Dede. Po Deden, siapa lagi? Ini emponya dia. Oh ini bontot ya? Ini bontot. Jamin. Ya alhamdulillah udah terkabul. Alhamdulillah ya. Iya, Bul. Alhamdulillah sudah terkabul, Bul. Terkabul, guys. Iya, ini namanya kan terakhir ngurusin anak. Ngurusin ya, alhamdulillah. Dari Nasir, Lenong, Gambang. Dari Nasir Bontot Gambang. Sampai Gambang lagi. Iya, pokoknya udah puas Bang Timbul. Iya. Mul nggak apa-apa mul. Mul mah. Kira-kira apa lagi nih, guys? Buat Sebul Hajat, buat tuan rumah apa lagi lagunya? Agen Bokir gimana, yang ini apa yang ono? Yang kira-kira duitnya agak tebelan dikit? Iya, agen Bokir. Agen? Iya, itu agen Bokir kan. Bagaimana agen Bokir? Iya. Aduh. Tadi pasukan Bocimet juga ada yang minta lagu. Ada yang minta lagu, lagunya Ciung. Dari Ahmad Gudil apa Ahmad Gudil? Gudel. Ya pokoknya kita hibur aja Bang Timbul. Iya, ada sambu rusak juga. Ya pokoknya sambu rusak. Habis sambu rusak. Buat Haji Bokir ntar dulu ya, kita hibur agen Bokir yang belum naik. Yang mana sih agen Bokir? Pokoknya kalau agen Bokir belum naik kita sebutin terus. Iya. Kayak biang duit dia ya? Iya. Agen air, bos. Sulis, Borika, Simpo. Tenang aja Kir, sebulan lagi nggak sama gua, nggak sama lakinya. Emang udah berani, Ge? Hah? Udah berani? Oh no, agen Bokir rasanya udah greget aja. Emang belum? Belum. Ini yang punya Bocimet ya? Setambul rusak. Oke. Deh, lu sini tengah deh. Oh, dia. Tut aja. Ji. Ya. Dia udah ada yang punya di dia. Dia? Iya. Emang dia yang nyari gara-gara ya, sian deh lo. Pakai hitam, siapa kentut? Sulis, coba agak pindah dikit. Aji, ngapa sih? Ji, ngapa? Itu. Pokoknya gua nggak mau tahu, lu harus pulang dari rumah tangga gua. Lu juga lu. Ngapa? Nggak tahu. Marah-marah aja. Bocimet. Mari Kang Haji. Ala di kota raja. Ole di kota raja. Boleh tak boleh memang dibawa saja. Jeruk manis nona. Ari Ahmad. Jeruk manis dimakan manis. Jeruk manis dimakan manis. Ahmad. Manis sekali. Manis sekali kulit bijinya. Dilihat manis emas, dilihat manis, dipandang manis. Buset, si Ari galak amat ya. Manis memang dipandang manis. Lah katanya stambul rusak. Lah ini lagi diemposin. Tarik kalau stambul rusak tuh kalau pas berhenti nyawer. Pas berhentinya nyawer. Iya. Kalau mau diterusin harus nyawer. Kode. Itu stambul rusak. Kode aneh nyawer galak banget. Ri, itu kan duit boleh ngojek lu tuh, Ri. Kode Ari. Ayo mau lanjut nyawer. Oke. Lanjut lagi. Lanjut lagi. Sawer dulu, gua belum sawer. Iya. Ya goceng. Oleh oleh memang di kota-kota raja. Boleh tak boleh Abang Ari. Abang Ari boleh tak boleh. Kode Ari. Dibawa saja. Siapa? Tarik mul. Terang bulan, nona memang terang di Bandung. Kalau terang bulan terang di Bandung, pasang pelita Bang Ari. di pinggir kali. Terima kasih. Putus benang gampang disambung. Kalau putus benang gampang disambung. Putus benang gampang disambung. Kalau putus cinta memang kemana cari? Makasih Fahmi ya. Makasih Bang Fahmi. Sedang dituduh, sedang disayang. Cang Tuna. Ya. Iya, kena juga akhirnya. Ya, abis dah. Lagi digodain gue. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda, apa rasanya? Saya tumpahi. Putus cinta hati saya. Cincang emang mau digantung. Mau digantung Bang Haji. Kalau suka mau diapain? Mahdi apa katanya sih? Apa? Bang Mahdi. Jam 10. Iya. Dengerin. Ini begigi. Iya. Dapat informasi karena kita ditentukan sampai jam 10. Ya, ini mungkin ada satu tembang pamungkas. Tembang pamungkas. Ada kereta alam. Nah, kereta malam. Iya, kereta alam. Iya. Langsung aja. Iya, kereta malam. Iya. Karena memang kita diberikan izin sampai dengan jam 10. Oke. Hei. Tarik sis. Sembako. Wah, sembako. Semongko. Semangkok. Oke. Sip. Ayo yang belum nyawer. Buru, mau habis. Agen bokir. Agen bokir, agen bokir, agen bokir. AA bokir, AA. Ayah bokir. Mas bokir. Papah bokir. Om bokir. Ayah bokir. Lah lengkap amat. Papi, papi mau. Papi bokir. Kode, kode. Kode bokir. Yo. Pernah sekali aku pergi dari Jakarta ke Surabaya untuk menengok nenek di sana, mengendarai kereta malam. Juk-juk-juk-juk-juk, kereta berangkat. Juk-juk-juk-juk-juk, hatiku gembira. Juk-juk-juk-juk-juk, kereta berangkat. Juk-juk-juk-juk-juk, hatiku gembira. Cang Haji. Asik. Asik. Boleh ngasih yo. Kebetulan malam itu cuacanya terang bulan. Ku melihat kiri kanan, oh indahnya pemandangan. Sayang tak lama kantukku datang, hingga tertidur nyenyak sekali. Adi. Wahai Sang Haji. Aku Asal lele. rupanya hari pun sudah pagi hingga tiada Sang Haji. aku sadar. Cang Haji. Sulislah tiba di Surabaya. Jig-jag-jig-jag-jig, kereta berhenti. Jig-jag-jig-jag-jig, hatiku gembira. Jig-jag-jig-jag-jig, kereta berhenti. Jig-jag-jig-jag-jig, hatiku gembira. Haji Umi. Lanjut. Ini apa? Lanjut yang banget. Om Bokir. Aldi mana Aldi? Kebetulan malam Oh pengantin nyala pengantin. Bang Fahmi. Hatiku gembira. Kang Jul. Makasih. Ayo bingung mau nyawer yang mana? Makasih. Dea. Kebetulan malam itu Kang Haji. cuacanya terang bulan. Ku melihat kiri kanan, hai indahnya pemandangan. Sayang tak lama ngantukku datang hingga tertidur nyenyak Bang Fakir. Om Bokir. Wahai ketika aku terbangun, rupanya hari pun sudah pagi hingga tiada aku sadari aku telah tiba di Surabaya. Jigi jagi jigi jagi cus, kereta berhenti. Jigi jagi jigi jagi cus, hatiku gembira. Jigi jagi jigi jagi cus, kereta berhenti. Jigi jagi jigi jagi cus, hatiku gembira. Bang Fakir. Kebetulan malam itu cuacanya terang bulan. Ku melihat kiri kanan, hai indahnya pemandangan. Sayang tak Bang lama Fakir. ngantukku datang hingga tertidur nyenyak sekali. Wahai ketika aku terbangun, rupanya hari pun sudah pagi hingga tiada aku sadari aku telah tiba di Surabaya. Jigi jagi jigi jagi cus, kereta berhenti. Jigi jagi jigi jagi cus, hatiku gembira. Jigi jagi jigi jagi cus, kereta berhenti. Jigi jagi jigi jagi cus, hatiku gembira. Baik. Dari saya Subur mohon pamit tentunya. Apabila ada salah-salah kata mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.